Manje uyaqala ngesihlothi. Hayi mauledi, athi kuqalwa lapha mauledi. Sisiya phezulu. Hawu, jaya, anjani nje kufundisa uyabona lokho? Eh. Yiwumkhwaphavula lo. Umthando wakuqala. Uyawuzwa kuhle. Uyothiwa umkhwaphavula. Thatha ke. Anamhla siyayifulela mauledi. Ibikhawula ukunethela. Ukuthi umuntu angalala phakathi namhla. Hayi kusasa mauledi. Ah, bakithi bakithi. Kusasa mauledi yabe si-right ke. Yebo phela. Ye, mina yathi bathi ngafuza ukhulu ukufulela. Hayi thuba ukuthambisa indlu ayifulela ngumuntu othambisayo. Ukuthi iyanethela. Ya iyanetha. Kanti lokho ngichema mauledi. Hayi mfo ngusho. Mauledi lawe duba ukuphuma kwesinye isikhathi. Kodwa usathambisi. Hayi mauledi kanti ngiyakuthambisa mina. Mana mbuye nobunye utshani angisho. All right mauledi. Hayi utshaya ijumo. Nalobunye mauledi.